hita saluhutna damang do daina longan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Jam kita pertanyaan di hita yang mana tersurat sian pangukapun sada ayat 4 ayat 2 sono matana di dokrisi. Au surat nisi Yohanes madapoton nabi tuhuria na di Asia. Asni rohama dihamu dohot dame sian ibana na mangului nang mangului ya jaran na naing roh. Nang sian nabi tu todi na di eropanmu habang sana. Nang sian Yesus Kristus ditidangi haposani na perjodo tubuh sian akan nang mati digonggom akar raja liang tanaon ibana do makalong hita jana dipalua hita sian dosata marhite-hite murarna dijadi hodo hita gabi harajaon hamalimon ni dibata amanai di ibana ma hasang apon do taguhun rodi saling deningna amin idama na Roma ibana di bagasan ubung ideon ni namasa mata do ibana nang akka naung menulang ibana gabi manganggu hibe masa luhut bangso ni tanaon mida ibana ima tutu amin ahuro bonana jana ujungna ninna Tuhan debata nuaing debata naung adukian ninaing roi si gonggong salukutna ima sahatna hurian itu hatta na hinaholongan di bagasan tu hatta Yesus Kristus rodo surat nasi Yohanes mata puton nabi itu huria na di Asia laho mamakulingi nasida asana manada debata na manguli dipakulingi do huria i songon persauran na badia iya persauran na badia ima persauran di asini roha do dami asini roha do dami ima persauran do debata ala asini rohana do ubahen ro ibana manubat masona jala di badami rohana do ubahen dirina tujolma perdosa jadi asini roha do dami na dijona ima asini roha do nasiat Tuhani manguluhian jala naing roh nasian pitu to di nadia doban ni abang sana nang sian Tuhan Yesus Kristus ditedang hapusani na perjodoh tubuh sian akka nang mati si gonggom akka raja di tanah on hurian nang olongan asini roha dohot dame sia Tuhan Yesus Kristus nang makolong hita jana nang pelok kita sia dosa marhiti mudarna asa asini roha do dame sian debatadui na mangulu di debatado akka na mangulu di bagasan asini roha do dame nung apatar asini roha do dame di bagasan Tuhan Yesus Kristus na makolong hita nang patudu hita sia dosa marhiti hiti mudarna asini roha do dame nalo do nuayang jupang di hurianai ai ido hadardan ni hurian namar si ohot di Tuhan Yesus Kristus masai bergado asini roha do dame na sia debata do sia Tuhan Yesus Kristus nang sahat tu hita nunga dijadion hita gabi rajaon hamadimun debata bongot hita tu hamadimun na raja gabi bui hita marsaur do debata ganup hita nunga bui menjauh goreng debata martangiang tu ibana jalo mencalo akan renggan di bagasan songoni nang luar ni surat ni apostol Paulus Petrus alai margana penili dohamu hamadimun na raja bangsa nabadia hum na ginongkong mana asatung diberitahu kamu dengan diharona tu ibana naung makam duhon salukutna jalan majo hamusian na hulum na hatigun hagwani na di bawongot no marhide salukutna urian na nolongan dada ala naung taudahun naringkan upahin bongot hita tusi alai ala naung di bawongot do hita tu harajaun hamalimun asa ganup naung bongot tu harajaun hamaliwani nungatuk jalan margugu mangulahun akan adengkan songon pangalaw ni akan marsaur di harajaun hamalimoni nunga bongot hita tu harajaun hamalimon na gabi persidohot mahita salhutna akan adong di harajaun na dang adokian be pardobuan di jolma pardosa i dohot debata alai alani asini roha dohot dame nasiat debatai di bagasan Yesus Kristus di badomu musehita dohot dirina nunga masuk kita tu persauran na badia persauran na rap dohot debata nunga mardomu hita dohot debata alani anakna Tuhan Yesus Kristus si padua hita di ibana ma hasangapot dohot taguon rodi salilingna amin
Ida jauh-jauh tu huriai asa udur pasang apot de bata na puna hagoni rodi saliling-liling na ngolu na pasang apot de bata do ngolu ni akala di bagasan asin roha dohot damai. Urina na holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus di bagasan asin roha dohot damai marsi johot do paimahon haroro ni Tuhan Yesus na padua alio ni. Ida ma na Roma asik ibana di bagasan opun idaun dina mata do ibana nang akana manulang ibana gabe mangguhi be saluhut bangso di tanoon mida ibana Tuhan Yesus Kristus nang mate di hau penar silang nang manesa dosa ni jolma marhite mudarna nang hudul di habang sana naro ibana di bagasan opun laho mangalap ngulu ni akana persia alai nang rap dohot Tuhani di marujung dia matian yang mengulu di jolmai persatokinan nama ngulu na di hasil non alani naing hari-hari ni ngulu tadi ulang nadingkan nomor tudu-tudu Tuhan nguluan na surah sudah napa ima-ima do hita dia rorong di bata di bandang mengulu hita akan persia di pangalaho na paimahon haroro ni si padua hita unang adong natarlalap di hasil kanon unang adong natarihok tu akan na di hasil to kanon alain nang naing malam ringgas jala heheroata paimahon haroro ni di bata ganup ari naing rade hita haroro na marhite na marsiohot papatarhon ngulu di bagasan asini roha dohot dami nasian di bata do bonana jalujung na nina debat Tuhan debatan waing debatan naung adong hian na naing roi sigonggop salhut na ibana do debatan na manoktong sian saliling nga rodi saliling leleng na nang oduk jan waing nang naing rodo ibana manopot bangsora nang majarihun na porsiai harajaun hamalimon argado di hita sejolma di bahin ibana dia olongi ibana do hita jara di padua do hita siat do tabi mar hite mudarna asa ibana ma makalong hita i lima Tuhan debata na manoktong rodi sanang na ibana do wanana jara ujungna nunga bongot hita jolma lahu salpu tu debata na manoktong rodi salen na nagabi manoktong do hita di akana porsia ala bongot hita tu atong tongon di debata nong gabi di ngulu ni na manoktong di ngulu ni akana porsia ido sakap ni debata di hita ubahen di sisa ibana do satta asa bongot hita tu raja un hamalimoni ibana do sigonggop saluhut raja di akar raja jala saluhut di akatuan sinondangan di kudu na manoktong ima mangulu ganup ari paimah roro ni Tuhan Yesus Kristus padua alihon ibana do sigonggop pita ibana do rajata nama bok kita Tuhan nguluan nasora sudah nang hita akan nang tinobus tu debata nang acal haluan sen ibana nang mangulu di bagasan asini roha dohot damai nasi Tuhan Yesus Kristus tagan paimang roro ni Tuhan ni nang lam bagas pangobota di bata nama noktong papatar asini roha dohot damai nasi Tuhan hapatar ni ngulu ni akan abongot tu harajau hama dimoni ima gabe para si roha jala si buat dami nunga saat asini roha dohot adami tu marhide asisan ni dosa napa tu baun jalan na pinatupan ni Tuhan Yesus noron ni imang ulut tahun ngulu di bagasan asini roha dohot dami ma imang ulu narari manesa dosa salhut halak na mardosa ima nang masa dohot na nang masa di bagasan aka ari-ari ni ngulu tak pai maro ibana tumopot tita masih sa dosa marasi ni roha jala guk dami mahita ganup ari di bagasan para seorang nabadi ima huriantai saya marmulia ma hata ni debata di tengah-tengah ta amin.